sisada dulu, sisada hata, sisada ekel, sisada uluan. Nuaik pe di akang boru, doho di anak parumain nami. Tuk sawani pe dengan nami pamor haton yang aku tahun asa tabalas ni rohana mamuhaya kaulona do ari-arina di tonga-tonga ni rumah tanggana. Asa siganda dua maturakan isi golong nasada gawe dua natulu gawe sapulono pasu-pasuan di bata pakaian ni anak do parumain nami si titip si kopa gorang-gorang parahuna songoni pihak kan leon ni na tua-tuamu akan borumu amang borumu saya tuhan tama nama goi pasu-pasu buah ngabui beta ujungi lu ngasih kop kelas ni roha nami nama si paudoron di tongani lulano asa tinahu mon tio binat tupanu hatak pedang ma godak si tio bae mana godak kasar. Disonjong-jong dohami poparan ni opung nami si Raja Marsudung si Majuta si Tolu Sadaina Mardau si Tobu Kutabulu dohot boruna jumolo satabi di haha doli nami si Ahan dohot anggi doli nami hutagaul asma dihamu datu Horasma amang boru neburju datu langi ido masuk tutulang ido sodia hudok kona amang boru kona burju Raurora mahami manotor masuk batu tulang nami baik damang mah kondang nahu batu si ya nih. marhite naung dipasahat amat taribata kolongna tutonga-tonga di keluarga ta dina mersakat di anak do parmain mamungka rumah tangga ni baru sekaligus dohot majalo surat pertanda setongan punya marhite na persona anggiat matutu amang boru soal ditangi dua teh dihatari debata naung dilopokon amat ta pemulan huria tu anak sosongin anak tu parmain nani nagabima nagabibohan di parmuduan amang boru dan na kulit nani dal hopot doho di tulung nasi muaton antara ni si hotang tu si majuta manang di dia tehita amang boru asal pajumpa di dua kopi dia tetak do hormat tiap amang boru kita paninauli kita paninalinggan asal asma beramuna ala yang guna parason amat tanah mertua di Bataro asal uang saat tabi Indonesia adok tadok namanya si operasi dua topi
kita hundal na pasalongan. Pirna to di muna sa lubuk amang borunan tujuju mana akapa mo mo. Majudu. Di ulo asa tinamur tiyo pinatipanuhatan. Bahay masih tiyo play last. Grabe wala. Ulau nami raja itaba, tulang nami taba, don tulang nami si tumorang, bona tulang nami si bolon, bona dari nami si bolon, tulang narumun nami raja ipandiangan, don hula-hula nami hula-hula nama hamarangi raja siringo-ringo. Elek-elek pangiduan nami raja nami, sisa dah harong ma salut namuna raja nami. Maulian. So kita so. Diari nauli di bulan daling kanon dinang taba las nirohanami doh las nirohamuna dinamajalo pasu-pasu pardongas saripeon anak muna imay bebere nami dohot buru nami ima parumay muna los dibaga sa tikyo dibalgani las nirohanami nunga dison kami jongjong sa luhuk na uduran ni hula-hula muna dinang hubuan kami harboy pir songon na pabuahot di las nirohanami asa tuang giat may pita-pita nami to mata di bata asa dabot na diluata jupang na ni jalahata los di banga sa tikyope di hamo mang baru nami marga si hotang inarohan nami ala dong do tupadi sonong ain di batu bahamo uning-uningan asa hujalo kami jo asa not leket kami dinalao pasahaton harboy bir na hubuak kami song-songin nang nibuan ni inata suribada Gabe tulang dan kamu mah dihamit Gabe raja nami.
mo pasahat nami tuha muna pamuron nami. Ima dina Marsyala dina Majalo pasu-pasu pardong asaripeo maana do baru may muna siyan bagas doron itu hatay marhite na posona. Los di bagas sa tikyon di koko kamu hami hula-hula muna sa luhu na. Dinalaho pasahat tangiang do pangiduat na tomata di bata. Patutu Raja Nami. Bisi hupatu pahami do harboy bir. Di dalan ni pangiduan nami dinamarlas ni roha hita sa luhu na. Bola petong songoni harboy bir na hupatu pahami di bagas sa tikyon. Dang nahulit nami manang tuis nami mang boru. Tungido pe na buhay hubok kami di bagasan ulot tadi bardikyanon. Asa dohonon nami masongon hata ni si tua-tua naman dok. Asa sinuwang matimpaho di karna di rowean. Oras sa muna pamuron namin na Majalo songsoni hami hula-hula muna na mga leya. Patutu. Lunga tu kujalo hami paso-paso muna dohot poda-poda na uli sa kamuno. Di pol hamuno pat sa pabuat di pahopo munay parhite na kujalo hami parbuay seribur-ribur. Asa majako pamamatang tarlumobi maparnododyon niya kaya nak muna. Asa dohon nami song hatan si dua. Taron siya palo para sarang nilang leyang. Horas sami akan komuna na Majalo sa itu gabi na maradin huluran na mga leyan. Baik Raja Nami. Dia katulang namin na tulang namin doon upong namin. Kubere kami dalam senaryo nung atong mauwas sa mung dito ko kung akaulaw muna mandapotok kami mga paso-paso do kami. Mono pe hola buwan na tiyo hutu kami tuwang Raja Nami. Roda dan nami mandapotok kamo na. Asa mga radi mahamuna Raja Nami. Songoni pera janami dengan naik masoba, doron naik mason hatan si tua. Salendang ni borubaho mati nonon ni borubang gabian. Horas bakara dan ulah naik nama Majalo, saya juga bina main aku muda makanya. Batu itu andok siripur ni pakak betong tu siripur ni hotang. Tu dia pe mamang boru na mga laka. Tu si hamatong dabotan pa. Batu itu Las Raja di Nami. bagasan ni mamang boru. Asa ko malihat kami sa luhut na sila lamunon. Marhite di las nirohan namin hula-hula muna sa luhut na. Asa dohonon na masongon hatan is dua-dua na mandok. Asa mardalo may horbositiko manopinopi dito nga ni Robian. Horas sami hula-hula muna Majalo. Song-songon ni hamura jadi pamuron namin. Raja Nami. Silubot ang dipegilo ka muna hato to kami raja ni hula-hula muna. Ay natiyo do kami ang boru riyong-riyong di pingga paso. Hula-hula na basa do kami sa luhut na hula-hula muna. Nagirgir ho tatang masuk-masuk. Di sa lanima ro kami raja ni hula-hula muna sa luhut na. Dinalaho mamasuk-masuk kamu pargalengon namin. Di dalam di tangyang namin, di na Majalo pasu-pasu pardong asaripeon, anak doho paru memuna. Inarohan namin amang boru, dang namang ori sangak muna kami. Suruh kamu ma, anak doho paru Gawit ulang, memuna, gawit. kata roh Tujuan kami. mahina.
nami doh meme nami tu bere nami sayang dia madu tu majak ko mapamatang nasida nang doh parto din nasida tidak dan ditang yang nami di nama bentuk rumah tangga nebar nasida sayang dia mak keluarga si oleh Tuhan nasida tujulan narion marhide ditang yang nihami akahula-hula muna dong songoni nang dihamuna nama hamaranggi abang baru kalau betung songoni boy bupatu kami sama palas rohani hamuna raja ni pamurun nami tung sosadia betang ako kamu mahami ahula-hula muna asa tungang gias gubodang siya ni mo siya nalaw pasaton nami tung hamuna mambayin las rohani hamu raja ni pamurun nami asa doon nami masawon hatam itu naman dong asa si Didi masih opa golang-golang betong pangarahuna molo betong songoni na boy pasaton nami tung hamuna saya tuh hatam atong napasik kompok budang Itu lili nami bawalu Jogja. Ulini ba nami akahula-hula marga tabon. Tulang si Tumorang, tulang Pandiangan, opong namin si Bulon, nagabi, raja di Halangulu adopan namin. Raja Nabi Raja Ulo, takasi butuh dalo kami, pasu-pasu, dohon meme, saya giat matitusong pandohan ni dua-dua, asimba itu sirah, tonggi maya itu gula, siganda sigat dua, tongkan singgolong, nasada gabi dua, natulog gabi sa klono, mardongan pasu-pasu dalon ni anak komuna, tarun siya bano parasaran ni yang horas si anak komuna magdalo, sa itu gabi nama, raja ni hula-hula namin na mga leyang. Tabuhui matulang. Kuhasan han majalah sisi masalah kami ada tu raja ni pamurun nami di partortoran nami di bagas tingkion nama hubungan nami matortor nami di horok ni hula-hula ni raja ni pamurun nami markasi hotang di bagas tingkion asal luak si atar matio mabangasian pangadaran bodang si tio-tio pangelehan parhorasan nauli dotong bibio asa apusa luuk pasu-pasuan sobano tong tangan mengidu basa-basa nasihat Tuhan baik damang madihami si tio-tio las paduh budaya Tujuh nami, dos marwata hula-hula nami, raja yang si Bolon dohon durana, sahan batik kita muna raja nami, mahita raja betani anak komuna. Anak kita turun akan dulu. Orang tu raja nami. Matutura na namin. Mau natin ma, lumobi ma di hamuna, galing namin si Raja Ulomang si Hotang di bagas Tikyo. Grabe raja namin grabe. Di haroro namin. Boha, akap para sila nilo sa hatta te. Hindi robongan hula-hula namin, nalibok kami di bagas Tikyo. Grabe tulang grabe. Ala ni, mula namin ulon namin. Dito nga niya alam mo, apala di bagas Tikyo ni ari nauli ari naringgan na pinasati sa hatta. Lumobi ma di hita sa hukna. Ala di leya pag tikino di hita. At naringgan no. Grabe raja. Bagat. Jalalah sohatta. Alani, mangido do ami to amat talibata par musik. Grabe ma. Paridahan na godang. Grabe. Parlopan na tabo. Paridahan na susuk parlopan na tawo. Yala do manobot di paruh to ka pare. Asabay na non nate, na hukar tusit. Ami do te. Bay ma dolo godang mula-mula sa marmula jadi marmula horas. Pasaluhut. Ala adong kita tunggu dong. Tiga bina dula. Itorot na dong ma. Ido tu tunggu ka bang ido. Asabay ma godang mula-mula sa marmula. Par musik ngadek kamu godang mula-mula. Aluluhum ka daw tamat taribata sitok pasaluhut. Gohot suri bata. Ima Tuhan Tuhan Yesus Kristus. Asa digaro kami yang tadi bakas tiki sadario. Ima nang magalo pasu-pasu padong sarabeo anak kota. Aluluhum ka. Susuria nga liat naluluhum. Alahita nunga mamuka apala bilaw tu bakas tikon alang malang-malang mereka. Aluluhum ma susuria nga liat naluluhum. Grabe. Pasti, babe nang mura mga tamon no. Jero bay kam jadi. Sisa ada tortor kamu dari itulah. Holo hami, akka hula-hula muna di son. Numobi ma ditorok nami, robbongan. Alani bolo betuk sono di harong nami, langsung muna. Grabe na dyan ang galing. Nami markasi hotang di bagasat tiktok di harong nami, di robbongan markasi bolon,
do hula-hula namin sa hukna. Parmusik, paano partusi di araw namin, asa hugay kami, portol to kagaling namin, surut mabogor buka. Imana pasa ada tamu tuhami markasi bolon apa lapas ya rinauli dia rinading ganon. Sono pe dia roro nami dina mabuk kami nak borstir boros las niroha di bagas tikyon. Moro betul sono trok nami las paroha muna lumubi madiamu markasi hotan apalagi di bagas tikyon. Pasang na tetedo non nabi titina tinobay kurang pasabuna tung pe gudang bors bok kami. Bok ni hamu basabasuna. Diari nauli di ulan nagaikan, diari nak titi ni titi, diari nak tidodo. Nunga mancaro masuk-masuk parbagasok be. Anak namin nagabi hela muna, burni rajay nagabi paruman namin. Disok kita rak makalasor dan kami. Nunga hujala kami parbuy pir, parbuy seribu-ribu. Asa macako mapamatak tarububi ma partodyon namin. Sa isongon na doon si tua ma raja nami raja ni hula-hula. Asa pir matutupok di bahu gaul pasalongan. Pir maton di nami sarun anak komuna, say luju-luju ma nangakapangumuan. Matutu raja nami raja nuburun. Kumirek kami akaw duran di tulang ilon at tulangi. Nunga tunglo jas ditutup. Terluwi nakin tulang marbon didokon siya tuba nakin siya pangururan diba ditadikon kutana ditadikon akaulon na molo tung robe hami raja nami mabuan holang buwan na tiyo uduk ni si majujung doon tanga marlopit asa mga rari mahamuna raja nami di haroro nami.
kenok komunay las manoham na Manjalo. Tanong siya baru mempersani ang leang. Horas raja namin na Manjalo. Setu gabi na mayan ang komuna ng mga leang. Matuto. Sama to murid. Si Hotang. Pero kamu do. Si Hotang, ditaringo na kiningol tiyo. Gabi na dyan, gabi. Kita sa tamu do kami. Nung tunggok rohan namin. Numuwi nga di kaululan namin, robongan di bagas ang tikyo. Kung alas sa rohan niya makululoy, bawal ito punong moltiyo, na pinagpumanik. Barita nila pedang mardak ka burung bira. Barita hagabeon ni hula-hula namin raja isip golon tersardo kay gubia. Para anak pinajingjing parburu si boy going doh muna raja namin. So pandohan ni tua-tua. Hula-hula na gurdu doh mo nagirgir mamasuk-masuk. Raja namin dia bala tikyo. Dinongojak bor ni raja gabi paru main namin. Jala anak namin gabi ni raja. Tajujui mana sida mandalanya raja di rumah tangga na pinazong-zong na sidai. Tajujui marhite goda jala tapawor marhite meme. Pagiluan namin raja namin. Napuro tanah jadi mau nak berbatu-batu. Goda aku jalan hai bodoh nauli sebal gamanya pasu-pasu. Pohon maraja nami. Kata mati kedua deh. Ay magi budol ma doa muna. Tujuh lima. Atau Dongan bol makaru meta. Ah. Par musik. Sian huria don. Par Ete huria hon don. na tahu-tahui. Baik ma do ete huria na tahu-tahui na pat. Oh, Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya.
kau tumbal gas itu jalo hami pohol-pohol muna siang giat mah di parsaulihon yan ako tayo ni raja nami Iya matutuh. say tabal mapasu-pasu niya karajay madala niya kararina di rumah tangga na tarpasu-pasu Iya matutuh. doon namin masukon hatanis dua-dua bakit naman halto mananagat at dirubiyan oras ay nakumimat jalo sa ito gabi na marajan huli-huli na mga Iya matutuh. Hindi kita na makakason. Siyan hami ula-ula muna sa luhuna. Nakining. Molo betuk sa ngayon nakiningan ni. Di paro nami. Las maruhan muna. Ngauli si tuturuhan namin ito lang. Mali ate mate. Ala ni parang musik namin. Grabe ba? Minahon wal tiyo. Minahon ito pangatan. Ba't si Tito Las Padong? Grabe. mga lani mahamuna sa mga namin Ali Jesus Kristus, aman na porsea di rohan nami ada Tuhan. Takas di botoho ada Tuhan di sadarion. Ima namar bucir di udan nami. Namat jalo pasu-pasu dong asari do anak doh guru ni huriami siat joroni dewata. Ima namar kite na posona ada Tuhan. Ale tutuk kami ada Tuhan mangido tuho perbubu ima perumah tangga ini sidai. Asa tumbuhi oleh Tuhan nagabi contoh halahi di jolo ni masyarakat terlubui ma di jolo oleh Tuhan ada totok kami mangido oleh Tuhan na binarada ni para ruas marang na asuhutan oleh Tuhan si pangano do sinumon na binarada asido tolong miroham doi ale mangido kami oleh Tuhan jalo hapus dong baju sudi dosa pengalasan kami sinangaja marangso sinangaja pilih Tuhan asa tumbuhi oleh Tuhan tanpa kami sebanganon na binaradi niya sila alanya oleh Tuhan mau lihat ma di huria marang na di paruleonon apa dean Tuhami gimana lau si panganon si nomor oleh Tuhan ale mangido kami oleh Tuhan suri kami saluhukna naroto pestaon totong may ring-iring ramoti kami tapar ho sa kalabar marale ka sa totong ni pagsarian pada warsa iroha sa kami sa luna totong maliak katiuro Tuhan na Tuhan mulai siya sa darion sa ato na mangujugan non ulaw non ay Tuhan tarpuji magwarma ni Tuhan marhite-hite na Yesus Kristus na totoo kumukupami akan dekat bersanggunan ng pasok-pasukunan sa salon namin gabi. Gusto ko yung pamilya na dyan namin. O tikso sa dia. Juhut siya rupan doon kamar saudara. Sa kabugusan namin doon na dyan namin huwag kami doon po muna. Asa ulima roh muna matjano. Sa pandohan nila dua-dua. Bulong na marsapot bulong na si Marlasuna. So noope na tinyo ni tangan niya na komi. Ulima roh muna sa Tuhan tama naman guhi pasok-pasunan. Galak masih batuan. Amang guru hamiro raja ni hula-hula muna. Nabakuan deke si tio-tio deke si mundur-undur. Deke nalas ima di atas ni pijak pasu. Naboru amang boru dan anak itu isnami. Naudo benaboy tapasat kami maradupok kamu raja ni amang boru nami. Dohonon nami ma amang boru na boru soksongoni tuhela nami dok boru nami. Dititi sigopa ay gurang may sopuna. Tuksogonope ikan deke do tidak nalas naboy tapasat kami raja ni hula-hula muna. Setuhan tama namanggohi pasu-pasuna. Kita jalan pak. Loro kami tulangmu, donat tulangmu siang harian. Tabualas ni rohanami na magkaku pasu-pasu perdonga sa Arbeoko. Tujuruan mama tinggal, tujuruan. Pasuruhan nami, mangilo tutuhan. Mula tung sumargogo ho pangilugo mo sa tuwan ni Nangda. Betul. Marhite-hite sukangaron, tidak las do teke sumudurulu. Pangidon nami mau tutuhan sa. Respect kamu Asa dari rumah Aranda. tangga na ringga kamu. Ris na Udur lolo. udur tuturuan. Lingkad doon na Tangalami itu semangalami hodi. Sididik masyopa, kolang-kolang may pangarahunga. So ano pa lang keset tulangmu? Sa ito at mga goy pasu-pasuna. Oras. Raja Uluan, gabi raja. Bisoro do kami ni mahula-hula muna markatamba do tulang muna markatamba. Bison ubuan kami do dekte si Burudur. Dekte si Tio. Dekte na gajam dekte na mongko. Di atas ni bingkak pasu. Laut bison ubuan do kami do tidak si Beloho.
asa tumangkir malohon sa luhun na pasu-pasu na siya naman talibata, tubere doho buru nami, di naman jalo pasu-pasu pardongas sarimeo na sila siya bagat yoron ito hatay. Diwal ka doho las ni rohanami, huban hami do dekke na mohon, binta-binta nami may tutu tomat talibata, asa tumangkir dawot na nilulong muna, jumpang na nijalahan muna. Dekke si mudur-udur, asa tumangkir mudur-udur amuna tudoruan magaluyak ka pabagana lomak, dinalaho akan ada budaya ka bulu-bulut dari Bortibion. Laos pidot di upasata mi dek kesahat. Asa saat babak kabias saat berkurasa tubuhan nomor 2 debata tuhamuna berenami doho buru nami. Asa dohoran nami masangon hata ni si tua-tua naman dok. Asa didolok may biya jolo dukat turuan may desa Baduma. Nungaw pasahat kami di son dek na mo dek na nagajang. Kaya tuhat naman na besi kopon sa luhuk pasok-pasok na. Buti kami tu. Najalang. Sudah mau cerita nomor 122 ayat 1. Tidak ini ringkan di akana sarwai perbayanan na burju nang hata na pengututu. Hatan di bata ujahan tabungat sa di bagas sadarion iman tar surat itu salmen 22 ayat 2 sonom hatan uparohai dalam budaya piho taringot tudalan segalaanmu ngiri piho tuhut pamering mataku bahasa Indonesia dokon aku hendak mengajar dan menunjukkan kepadamu jalan yang harus kamu tempuh aku hendak memberi nasihat aku terhuli padamu idosahani Mertua mana berkata di bata mapkobsa jalan Allah. Amin. Tuhan dia kata Jehovah asangapon dohot amalatium mali Tuhan di pasahat nasarohan nami siala asi dohot olong ni rohamale Tuhan na mangiring-iring jalan na manungudugo kami diari nauli diari na dindanon jala tatas do di boto ale Tuhan perpunguan nami di bagasan sadarion imana marbikas na majalo pasu-pasu pardongas sarikeon anak dohot boruni huriami sia joromi marhite-hite na posok sialani do ale Tuhan nung ngasih pulhami mangan dinaing makatay do pepo siya ale Tuhan pihak para anak dohot parboru asa home ale Tuhan na majongjongi punganguno di bagasak kolong dohot dame sialani do ale Tuhan asa homa totong na manungudugo jalan na miring kami le Tuhan sa ari-ari nek sidanan nami de pele Tuhan atong mauliate mele Tuhan mauliate ma di pasah nasaruhan nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan na martamiak kami tuho asin rohani itu hatta Yesus Kristus dohot tolong ni rohani de bata amatta dohot parsauran itu di perbadia mana madungani hita sadarion sahat rodi salil dilingna amin.